O te whaatalofa atu, ma o whaafelo i atu i le malai fua mai o le atunu i whanunga le lei. O le amatanga o whiaumanga ruenga o le nei tai au fau. Le ua tātou tūwai mai ai le tai au le aso lona fitu. O le tātou fōlaunga i le masina lona valu. O le nei tausanga luas fulu maratasi. I ele manatu maulunga o loo maulunga le aoina o le masina. I le soifua lau le leo lo tātou atanu. Ia, tātou pini ai le lofa ma le anga le leo le tātou te pau sidi le langi. O ia wana te mai lo soifua ma lo nei ola. Ua tātou whailoa iai i le nei tai ao i lona manuia. Tātou avele yuta ma tātou pina ai ma tātou pati elo na ngale leimo oe male porkalame nei. Ua te pena le nei lao tātou te toe whailoa iai. Tā lofa lava sa moa le atunu pele. Whea fo i le tafo le rolangi o loo masani ona e mai mo mai iai le nei au unanga. Ia e wha lofa atu le tātou porkalame le nei tai au i le nganga ma le whaalo. Alo. Ia,
Talo fa pito fo ile nei tai au le tapu inga mau ta mama tina matutua o le tatu tunu. O lo o fia pe le faiva o le tapu ia ma talo sia ma tatalo. I tama whanau uma o le atunu o lo o whaan taunu ina lo ratu vala wina i faiva ma tiute na to tofi ai i lei tu ma lei tu o le kelope. Mo mua o le tausinga o ratu ai ngā lua. Ia o le wha malama e tala ma toi au tilo i Samoa. A wā le tāpua inga a inga i Samoa. Whawhetei tele i lau tau te talo o loo manuia i pea. Whaiwalo whirima o tama whanau o lea tunu. Ia mana manatu o mawhana whanau o tau. Ma o manuia fo o tau i leanga le leo lea tua. Nule mea ne o leo tau susa le malo si ka ua ia ka maloa. Ia whai la mu. Ia a wale so o ngā wha masawinga whai la mu. Ia o ua... Leo to susa fo yeso le matua le sui man mal. Fa tasi e me le sui ingo le tau. E mo mua. Ele nei tau te mana tua. O le vatu o le fa fte tele ma le fa malo le porkala me nei le tapu inga a Samoa o lo o Australia. Now, walo na fa pitoa la u fa ta lo fa ile nei tau. O te loa, wa leo to yeso stete o Australia le temine nei o lo o tatala. O le lockdown le wafie o to Australia. O le matua matautia lava. O lea level 4 o te loa le wa ye uma. Stete Australia i le temine nei. O le tūlanga lava i le malu puipuia. O le malu puipui o le soifua o le atunu. Ai whaapitoa la lau tala nei le tai au. I le mamalu o lo tātu atunu o lo o tuli mata ia pele nei porokala me. Ai o lo o mai mo mai po fe lava le stete Australia. Malo le unsa. Ia mata alia fo I mata mai. Ona o te iloa o kou I Australia. O kou o kanga kaulawa vale kere sore. A whakwa kapa man mea ma kongi sila nga pā lockdown. Loka uma mea. A o kou I Australia. O kou o kanga kaulawa vale sore. E lea kukusa loko o skeke. Lea o te iloa. Wa mafuai ona matuai. Ma mafare tulanga o nei. O le lockdown na tātou I nai Australia. Tati ia la mea palangi pa. A o lau tala I le nei tae ao, mata alia, ata mai. Ai a whaifo I eini ta mamanti nā mātou o polokai I Australia, tau tuana mā tātou, le whanau, a vele wha mua I lo lātou saonga le mu, wa o leo te iloa, a whai o lockdown, I longa winga, wa le koe mwhainkoe whewa. Sano na ni mā fua anga ta tau, e te tau ane e tu olo maota malo lau e te ale, whaise wha tau matunanga whapea. Otherwise, e le te tau lava, ona toe so ona whewai, ona o le tūlanga le nā. Ia, tālo sia I leanga le leo le tua ia taulu, ia vave na toe maua se masele, ina ia toe foi, I le mea sa ia I le soifuanga yaso whaipea, I le tonu I Australia, ona o le tūlanga, I le salala wai, o le wha maioti, e pe ona wale o te pō malai le tātua tunu, o lo awhia I umano tātua lo rangi le na o te Australia. Mana tua fo I nei tai au tama whanau o le tunu o lo o tau ina le University Fiti. Tama whanau o le tunu o lo iai. Le lava waluana nei vaso o pisa I pēha. Mai o le mesi lini whaaftai. E iei se tama I titi a onga I o lo a onga I nei Fiti. Sa wheso ta I mai le tātou palaklame mao na au mai se update o lo iai ia tamiti a onga I Fiti. Mao le tala mai o lo o saonga le mu e oi le tulanga ma ale o lo iai le tunu o Fiti ono le tulanga le nang. Ai wo mau le tala mai le tama whana o le tunu o lo manuia ma o lo malu pui o fo I la tau pēla fo no whai atu le tulanga whangetale I whanau ia o le iloa po le a le meo le a me se la vai la tau o la tau sanga muri nei ia e ia wae e le iloa pe o le a ngofo wha au pe a maualo se ava ngo e o Isamo wa kaungo ono o le tulanga ma losi o le sasawa I o le wha mai lea I Fiti, e paulona. Pe fo no fai atu la o sanga mua. Whanau I Fiti. O tele I whaalongo iai po le asa tapena nga lata mai o lo iai le whainga malo Samoa I le whaana nati o na watu o tou ono o le nei. E whai fo le nei o na o pua le pese. Io e whai fo le nau watu ina ia pui o tou ma vave o na vese o tou mana. A o le pui nga foi o le tatu o tunu I Samoa. Mai lo tou to e foi I Samoa. Yes, I know
o lea o saunga le mu o tau matulanga mo whapena, but that is also the other issue. Pe o le le tilo mai le malo o Samoa, i le watu ana tama whanau, mai se atunu o lo ua matuasa sao whaafi ai ia le nei wha mai. O le pui puinga fo i lava, o lo tātou lava atunu. Mea fo lina o le, au tātou talo nai mta aupu nei, o le folasanga malama le fionga le tamai tai pāle mia le mta aupu nei, o le travel bubble le whai eile, i le vau New Zealand Samoa. Le na tu e wha malama le tamai tai pāle mia, na o fo tātou proklame lona wha pureina. E le wha pe o tala noa le mea lea, wha pe o le akala le vaso lea, o ngā whewai umakako i ngai le vau New Zealand ma Samoa. No, o lo tātia le matanga le wenga le vai whafo le atunu, o le lātou mata whaioi lea, o le a mata e lātou whiutana inga male malo o New Zealand. Po le a se whainga e te tau na whai. Ina i o atu, tāra sia pola masin whope a, i o tau au tala mai sina vaenga le, ma whiona tala le whio inga le va o New Zealand ma Samoa. Ai e le o se mea e wha nati na tia. Ta tia e pēta ma whanau o le tunu o lo wha o lulu e lea matanga le wenga. O lātou whiwaia, lātou te tā pena se pelean lelei. Una avelei le malo e tilo i ele whainga malo le tamai te pāra. Mia malana ka peneta, ina ia mauti noa, a whai ae te tala, ia malu puipuia le atunu. Ia, a kala whiwhia, masi na fōu, tātou ia malanga mai sa moi ngā lunga whaavai temi, ia peka uelu wha masin ka konga mai, au piki. Masi na fōu, e leto e whaanofo e sea i la tau ia, pe a malanga mai sa moa. That is good news. Ele ngata o se tala le lei mo i la tō o lo malanga mai. O se tala le lei fo male au whai whaatoanga. E ana whaatoanga o le anga lua i la tō. Wa le anga o leo mai tue whaanofo e sea nei po le sifu whaaso po lusu kasi po le whatever period. O le a po lokai le ta vilinga o le te tauna piki a mo apu me umwa pena. O le mele ua makua ko ulu le apu. Ia ma strawberry me umwa penga. Onga o le kuwai, o le tawilinga la. So le au whai whātu anga lai New Zealand, ana whātu anga o le anga lueit, le tātu o tinu le malanga mai, e tau ia fualaau ia. Ua matu wāwhia fia, i le tāpenanga le ala mālo le ua whai nei. Leto e whāno fu e sea, i tātou mai Samoa. Ai, e au ia inga whapenga e le koe whanga whesea, ala lava ia ingi mea fwele le, o le pui nga lava. Ia pe, e ungo koe whai se kou test, koe whai asau. Sau tesi o foliolo ai keli o so le lele ia pe ko humolo nge fai sau tesi nge me pena wa o nga e ko maua ko ya le skanka nga ya o le yoso i le lele ia o tala fia na ta pena nga ni sine fa o lesi le stepu le dei wa amata ile fai nga malo le wa ye nei le va Samoa manisila. That's another good step wa mata on te tala fa pena fa fai ngo fia fe nga matulanga fa pena ya le tala la mai na mai lo tātou o tino. Ai, e iei la se whanau no o fia wha manuia tu e nilta. Au angano ia tia. E uma se whaise malolonga. O ufo i mailea. Sa idi maile sua whaianga la se whanga o wala au wha pitoa mai lava. Ia le tinale a wha mulmule tui. O lo uto o lua. E le te ialu whainga alwenga. Se ilonga o umalau por karame la stona. Whatoa alu leo se uto o lua e whainga alwenga. Ai le mawhai o na misi. I se uto o lua lau prokalame. I will. That is a promise this morning. Pea whai o le tūlanga na. Wa umano whai loa tonu po lo tātou atunu. Tā penanga le ET Live mo nei i le tai au. O le a whai la le malolonga. A tariu mai. O le utonu mai le whamalo wharongi masani a le tātou prokalame. Ona tamanatu. Ona o le langa pea. O le langa pea. A wa uma o te iloa. Wa uma o no o yele fa mal manga le proklame le yala le malo fa ngi sunga le pali tele na manino ile tunu but o le o te loa o lo fa awo pe ona langa fa awo pe ona langa wa o manatu ai leila ko fo ikua ko fo ile kua e ko fa mal lama tili ina ia mal lamai le fa funga anga ale tatu wa tunu fa ila le malonga tele mai. We'll be right back right after this. I'll make you move.
On behalf of our vendors and myself, the LJ Hooker team, I offer you all a very warm welcome, ladies and gentlemen. I'm going to leave it up to you now. Who's going to start me off with an opening bid? I don't mind where we start. It's where we end the count. Someone start me off. Opening bid. It's here for sale. The vendor wants to sold today. Start me away. 580,620. It's 630. Stay with it. 640. 645. 50. 650. 655. 655. 680,000. Sold for 680,000. Thank you very much. I've been living here for 10 years. Decided to sell up and move back down to Christchurch, close to family. I'm quite happy with the results. I would say thank you very much to Tangaroa and LJ Hooker and the whole team for the support and to do this auction. So if anyone that would love to know Tangaroa himself, then thank you. Well, there you have it. If you're thinking about selling, I urge you to contact Team Tangaroa, and I promise you, you won't be disappointed. Ile toe whawa wai le porokala mea le iti live ile nei tae au peo na watu le mātou forasanga mata le tūlanga o le anga i le porokala mea le tae nei. Le toe tau whailo o le ua whatasi mai le tātou mālo whaalorongi e peo na maseni ai i vai aso te tasi. Ngāra kai kasi a o ngā vai aso malolo. Ia e koe, mai desi vai aso langa o lea lava e wha au au pea i ele angina i o wha asere launga. Au o te manatu te itaia. E ui uno wa uma o na o i ele forasanga a le porokala mea le iti lau. Au o te manatu. Ele se mea whai, na le toe fo itua. Ina ia toe wha malamalama tili. Ina ia maa. Manilo mai mo mea le tātua. No, ia, so e fuan mo ia lo sunga le pari tele, le tai au. Ia, se fua manuia ma le langi mātui. Lau tō whāpalauli, ia wapea fo ia le malo le awhenga renga le iti live. Ia, whaopopo fo i lau whaatarofa ma lau whaawheloa i le. Pa ia ma le malo so tātou atunu. Ia whai fo i o na maua mai ia le tāpō kalame nei tai au. Ia so i fua manuia ma le langi mama. Tui o te whaalongo mai o lea sa e whaatarofa i pa ia ma le malo le atunu i sini. O i Australia. Australia wao. Ia, ma le tūranga i le whaamaila e a fiai. Ono o mane tūaila i atui. O le toa tele i o nei whaiwhi au. Ma nei a inga sa wala au mai i mele pone. Mo moli mai le whaamalo, ma le whaaftai tui i le pō kalame. Ia, me se fui o whaamanianga mo lau tō whaapalauli ma le tā pō kalame. Ia, ele ngata fo i lea. Ia, a o isi fo ia tunu o le laulangi. E tangata na whelongona i mai Singapore, o Saina, o Tupai. Ia, mori mai fo i la tō whaamalo le pōkalame. I lau mai tau fo i tui. O lea fo ia isi tangata ele malama le tātunga ngana. Lea e muri ta ia le tā pōkalame. O le pini o lau tala. E iai na ia uo, na i uo a sa wheloa i vontanga fo, te meo ngā ruenga. Mai o Jamaica, na ia uo lo ia. Oh, okay. Jamaica, Bahamas. O vea fo i disi atu ia malone tona, ma tintina. E ina ia uo lo ia na e mātou te le lavana mātou wheloa i vontanga. Ia, o te iwo i le, le mai o le whiautustusia, ma wha mālo mai. O lai follow i mea lai tupu mai samo. Okay, all right. Ia, o le pio tūlanga na tu i le nei tai au. Ia, whawhiloa ia tu pa ia ma le malu sio tātou atunu. Pine foi lau le vaenga le tūlanga le o lau saunanga lau sunga pali. E o ha i tama whanau o le atunu na o lama soi fua i whawha mo le atunu nei o loo i New Zealand nei. O mea mātou te whailoa i ai. O le tala mua mua le nā. O le mea lai le angai le mea pali.
E kele mea ole makamaka mai le kala mea. A mako whikawi. O ngā mga ole o ki kango e koe replay a koa le msere. Fox. Vai. Kau mwhainga kau apo i fura nganga si kau mama. E le si kako replay. Ioe. Kongi roro kupe. Kongi roro kupe. Ai mga koe replay. Ia kongi mai lona mea la koe replay a koa me. Ole pine na o tulanga lena jauna nei. Ole ngata i la oe lio. A o tama whanau fo ia lea tunu una o lama soi fo e New Zealand le lau tala no lava o i New Zealand. E whailoa i le mea ma le mea. E ma eo lo lātou songa. Ma lo lātou fia mana o ina ia malama lama. Awa mua whamai sole. Ole mako kiwi er kaya o sole ala lolo koe inga sole le ima se sia e koe whala vila vese kiwi inga ala koe inga ngari whapea ar kiwi kaya o. Aise i maka aise i leu ala le remote toilet aise ngai wa aile le angi o le wha. Ai pe o tūlanga na. Wa vele matamata i o le toi ina ma le lomu tua me. Wa tō sina e whai mana tō ia. A whe tau ila se mea mau nei. O langi wa kau mawa faulo ma se ngangwa kau ngangwa ele mea wala ngā fwe sapa sui le ngangwa le skai but o lon tūlanga le leile na ile mai mo mai le tātu atunu ma o lesi fo i mele lei pe o lena tau nei pari e pe wa o ngā le mea le lei e ui no me fo le wa whaati ngā fonga i le tōtele a wa o ngā le mea lei wo ai o tātu tangata ngā le pisa i le whawai o tō whaafonga mo tātou whaalongolongo. O le whamai le te me whono le palmene. Ai le ai ma se sokako. Wa alu e tilo le whaspepa le tā ua so o le whaavai. O le mea ngā le mo tātou. Ariela. E le se lau sau noanga tu. E matua i sau. O tō telefoina i tangata sa malo tātou atunu. Sa so tai mai. Po when me e maua se kopi o le whaavai. Ia, whaafitai o lai lunga o le upenga te whailangi po le website a le official fono. Lai ai lunga le tātou tūla fono whaavai. Ia, whaina e anga i ai lunga i nā, whai mai isau kopi mtūlanga whapena. Ai tā ua ia, o tā ua le pokalame le LAT live. Pena e sau noa tui. Ia ua i eile nganga o le atunu. E sila tūla fono whaamai. Wana no whatu pari i le mea lea. Whate te inga le atunu o Amerika. Ele ai se kangaka o le akungi. E kupuro se whalwara, pe in trouble. I le vāmale, a misia le vāmale leo. Ko wholo kakalea quote mai le mea lai sau le kore. Whape ngā umba le mea o te manao. Ia whape nā o tātou. Au fo le tātou te tū tele ia i lātou ua tātou tu silima ia i e vea mwhai pule bla bla bla. O lau tiute, ma lau tiute. Ia tātou māla malamai. Langa nasi pe lali me maluai tātou. Ele ngata ole atunu. Ai maluai oe o le tangata an individual. Io wai ata tau matu langa wapena. Pari, mata ola amata le tā whaktananga le tau ni. E ui ina ua uma ona o te iloa sa whea i lau sao noanga. Masalo po le lua masinga kalua walanga. Le ua whae masinga kalunga kuru ngala lori ngei meo le la savade de tima masi. Au ta manatu lava. Leanga o le sa mala mai pea. Le whaadiliwina e tui le epa. Ma le latou vaenga whaupufai. O le valea o le whaamasinonga. Ma le tofinga o le ao o le malo. O whaungai na le ao o le malo. Walanga o le meanga le ue le whaavai nge. Wawe e sere mamaru. Au o tuai na o le ao o le malo. Malone wharetua. Au o manatu. Langa o le langa mai pea. O manatu e. Kwa isu elai. Kwa rera pepa lenka kalungwai. Whaamole mole. Na ona e toe whaamai o le leilava. A o le malo, ona malo si anga, e tusa ona si pela mai e le whaavai. Ma le tilo mai e le whaamasinonga. Malo, waftai tui. Te longona fwoi e pe ona maalia e lau sonoanga tui. Ia ua mai a fwoi na tā tang fia. Mai tā ua fwoi le lau toe langa ina mai om tā upune. Mana tua fwoi tui. Le amatanga mai o whaamsinonga. I whaiunga whaamsinonga mawalunga lea sa whai a me, ma whaiunga ia sa whai a iuni. O la sa ave whaafautuanga, e le whaamsinonga mawalunga. Ma whaamanatu i le ao le malo, tautua nā au matawhai oi, i lalo tu la whono whaamai. La sa ave, la fui sa whaamanatu e le whaamsinonga mawalunga. O le spela mai i lea, o le mta upu le whaavai le tau mai i lea, ma ave foi le whaamanatu le whaamsinonga mawalunga.
ia i lātou o loo whautua ina, le ao le malo. I te ute, ma matawhai oi o le ao le malo, e ta tau o na sila fia, ma malama le iai le ao le malo. Le ala ua, ma hea whai unga i whamsinonga maulunga, le sa avere tu alalo al whamsinonga maulunga. Ai se sila atu le whamsinonga. O la lava au mai pea le ia mali lenga le ao le malo, e fōringa mai. Ele o sila fia, pe ele o amana ia, ele ao le malo, le tu alalo le sa mai whamsinonga maulunga. Ai mai sea, i ona matawhai yo i lalo le tu la whanu whamai. Le ala o mai lona i le whai unga, a le whamsinonga talsanga apili. Ia, le ala wa mai, wa tu sao ai loa, upu o le whamsinonga. Ele o toi alo se upu. Le wa mai sao lava upu o le whamsinonga. Ele ai ma se isi, e lunga atu o le tu la whanu. O le ao le malo, o loo manino o na matawhai oi i lalo le tu la whanu whamai. A o nā foi matawhai oi, e le tu whaua e pule lava pe e whaatino nisi malusianga, e tu hato malusianga ia ua a mai ei matawhai oi le tau talai le whamai. O le winga o le whamtalanga, mantua foi ia sila i le whaiunga le whamsinonga tarsanga pili. La o whai mai le whaiunga le whamsinonga tarsanga pili, i le matau pulima lua o le whamai. Lai ai le matawhai oi, o le ao le malo, e wala au ai mausui ai le fono, i le mae ai o le whainga palota, i tono le fasu lima aso. O le la foi wato e au mai to tonu, o le whaiunga le whamsinonga o tarsanga pili. Ele o iai se isi matawhai oi, po se isi malo si anga, o le ao le malo, na te toe wala au ai se fono, pe na te toe usui ai se fono, i le tua na ia i le fasu lima aso. Mta upu le tau talei le mta upu lima lua le whamai. Ai mai se lava le mae ai o le whainga palo te tele le atunu. Lea wato e whamanatu mai e whamsinonga maurunga. Ma ai mai se lava le tūlanga lea sa mai e le maa le lenga o lea so wha iulai. Lea sa mai e le maa le lenga lea o le malo. O lea au suia le fono lea so lua o kuso. Lea la wa whai mai sa o al whamsinonga. A o le malo, e le aiso malo si anga, e lalo le wha mai. E te toe whai aise ma le lenga wha pea. Wa uma le taimi, le upu le wa expire. Wa uma le taimi. Wa uma le taimi sa te tau wai o na wha tino, lo malo si anga nga e tusai man tau puli malu, e man tua vai tui. Le voi sa ta tau wai ta pokalame. Po le a lava wha uinganga ese. A o le malo, o tai o le atunuu, o le lautelo le atunuu. E le whaonga ina, wha le tūla fono. O le whaowinganga e whaonga. O le whaowinganga lea na au mai e whamsinonga maurunga. That doesn't mean pari. O le akawhie fua o mo la o whaalima. A lima se fuka ko ia, i ko fuka ko mal whaalinga. That's how we interpret it. E pule ha tangata ia. O le whaaliliunga muli-mulia. E muli-muli tai uma. Iai whaaliliunga kakai. Lima se fuli e ko le pokungi. O le whaaliliunga le whamsinonga. O le sao na la sona. Sao tonu ana tui. Okay. Ana o lai, o le matawhai oi na le. O le matawhai oi na le whamsinonga maurunga. Lea sa tō atu. E le tūla whanu whamahe. Na o le whamsinonga maurunga. E la tau te interpret. Whaawinga. Le tūla whanu whamahe. Mai si tūla whanu a Samoa. Na o le whamsinonga maurunga. Lea la ua au mai. Le whaamahalamanga. Ma le whaawinganga. A le whamsinonga maurunga. Peo no ta ua lista pokalami. A sila ia i matai tusi, ma upo le whamsinonga, ma upo le whaiunga le whamsinonga. E leo iai ma se upu, po se whai upu, po se palkalafa. O whaapea mai iai le whamsinonga o talsanga pili. O lātou ave e sea, ni malo si anga, po ni matawhai oi, o le ao le malo, le ai ma se. Pau lava le tūlanga le whai e whamsinonga o talsanga pili. O le whaawinga, matawhai oi, ma tiute, o le ao le malo, le tau talai whaawai, pau ale o le latou ngaluenga le sawhai. E man tua vai latui. Nga tatala noa lo i le upu o le interpret. Le au mai tu la fon whaawai, le tiute o le whamsinonga talsanga pili. E tasi le upu. Ai a o ina,
winga ma whaamatala le whamasinonga. E lua lau pepa, o lua lau pepa. E lea whai ngofie. E man tua foi. O lea sa whaalongolonga tu foi saunoanga le sunga tu le epa. Lea sa saunoa tu le epa. E whai e le pale mene tu la fono. Na avele i le whamasinonga. E tilo iai ho la tau mata. O le tala sa ona. O upu ia sa saunoa iai tu le epa. E man tua foi tu ile sa tala noa foi le e tu e se inom ta whai oi. The separation of powers. E sa tu le epa. Umalola ngā ruenga, o la tau e pasia tu la fono, le pale mene. E umalola la tau ngā ruenga ua pasi le tu la fono. O le wha winganga la, e le o la iaisa o la tau malosi. E vase ina le leina, umale la tau mta whaioi, o na avilola i e wha winga he le whamstonga maua. Le tu la fono le na la tau pasia. Ai atala noa loa i le tiutel o le whamsinonga, i le wha winganga o le tu la fono. E le sa u whamtala tui. E tasi le upu. Ai a ona whaamatala tala ma whaawinga le whaamsinonga. E o mai fua lua e tolu whaalau pepa e whaamatala isi upo e tasi. E le whai ngofie. Ona e ole mtawhai yoi le anu whaamsinonga le whaawinga ngol tula fono. E sila le whaamsinonga i upu. Upu e whaataua. Olo au mai to tono se tula fono. E le ngata e sila i upu. E sila fo i le context. I le sio mianga. I le taimi sa whauai le vaenga mafuanga na fuai le purpose mafuanga ma le intention sa mafuai ona fai le vaenga le tulafono ele ngata foi natui e sila foi le famasinonga ile tulanga e o iai pe a fa winga upu ia le tulafono po le ale me fa nau mai ai le tulanga foi le tu tu pata tu le me pe a fa tino ia tulanga o le famtala ino upu i o le tulafo le tuta na le famsinonga pari ele ole mea lea lai ona ina tu le pa ona o le whawinga ina ele whamasinonga o le tulafono na pasia ele parmene ele kukusa e ese langa whawinga ina ese le whawinga ina o le tula le lau tau lumana o le mea la le lai ona sa malapea ona o lana tilo e se le whamasinonga i le whawinga inga o le kula fongo leanga mako pasia e o lona na fina ngaro e man tua tui o lea sa au mai le vala au lia whapitoa a le whamasinonga o tarsanga pili i le ao le malo tui le epa ma sui o le chapipi e a fifio atu i le aso o le a ilo ai e le whamsinonga le mtaupu lea e iei le mafuanga tui e iei le mafuanga e o atu e avatu foi se la tau sao se la tau fesosoani le whamsinonga i le mtaupu lea sa ilo ma whai unga le whamsinonga tarsanga pili ele ia fifio le whamsinonga a le sa vala ulia mai le whamsinonga ele ia fifio le whamsinonga lea la wa au mai le whai unga le whamsinonga le foi la usai ai mata i tūpea pe ma whai ona tau mai o le hatonu le vahenga le whai unga le whapea mai ai e sori tū la fonu sori whawai wana ona sau noa mai e sori tū la fonu sori whawai le whai unga le whamsinonga se tau mai la se tau mai la oto mai le mele se tau mai la le vahenga lea ua soli ai ele ma tau mai se vahenga le whai unga le whamsinonga lea ua ave e sea ai le whamsinonga ma tā whai oi ma malo si anga o le ao le malo o no le tātou te le sila atu Samoa tilo atu tātou ma whamasino Samoa i le tūlanga le tui pari si ka koe foi kai kiki po whaman mo le lau fol sanga amata o lo e tā uai le whai unga mua o leo te manatua se vaenga o le tua lalo na mai e whamasino le melea ma o lātou fautua inai upunei ma o lātou fautua inai le tatau o na iai o se vaenga o le au fautua i le ao le malo au kau whaaliwa le melea apart from le faukua ngar parmia e fautua ina le e tatau foi o na iai ma se vasenga po o se lio o ni tangata e ata mamai le tūla fono ina ia mautinoa o le whaai unga e whaia leo le malo
o loo solo i lunga le tulafono wala ngal mele i le ngā maralainga. Ngal palmia le fa kuinga, you know. Alwa kwala fa kuinga ngal palmia. You know, len kwa spela mengir wa misgonga. Ole ao le malo. E pay for ia o liska ka finga ngal malo. Everybody is under the rule of the Constitution. Au koe fo ye kua. Le sa sa wel fo tua ngal fam sinonga ke mo. E ta tau ona yai masau au fo tua. E on ni tama fana o le tunu ya tama mai le tulafono ina ia mautinoa. A sa u fo kuanga me o le palmia. E ke koe fesidi i le ni o le. Me langa sa o la se ko kilo le kurva. Ina ia I loa I o lau fai unga le ama malo le ao le malo. E so solo I lungo le fava. Ia le mela le mo. Sao le lau sa nanga tui. Fai unga ia sa fai fam sinonga maulunga ia me. Ma fai unga fam sinonga maulunga le sa fai ia iuni. O la sa o le ai foi la le molinga e le fam sinonga le feau. O le tausinga o le va. Ma liro. Le va fero lo. O fa ta ua e le fam sinonga. Le tūlanga I le vano nofo ai o le whaamasinonga. Ma le ao le malo. Le sa ave whautuanga. Ele ave whaapolo inga. Le sa ave whautuanga. Le fina ngalo le whaamasinonga I le ao le malo. E sila ane I ona matafa I oi. Olo I lalo le tūlafonu. Ai mantua foi tui le sa sau noai. O so se tō whinga lawe amata mai le ao le malo, ma tō whinga alo ia uma tonu se o tātou atunu. Le si pela mai tu tonu o le tūlafonu whamae, o lātou tiuti. E te whai alo se isi mahalo si anga, e leo tautala ia il whamae, mea lana e tau o le soli whamae. O le soli tūlafonu. Wa e le alo ia, wa e le usta ia, o tiuti, I lalo le tūlafonu whamae. Ai sila foi la le whaupunga le whaamasinonga. E leo whaapea mai le whaamasinonga. O a mai se ngana tu sao a le whaamasinonga. E ave le ao le malo. Wa e soli whaamai. Wa e soli tu lafon. E le aima se whaupunga whaapea na. O ne le ngato, le mai le whaiunga. A le mo moli mai I upu le ngana whaaloalo. I le vaha lea no nofo e le whaamasinonga. Ma le ao le malo. E le aima se upu whaapea mai. Ao le malo. O e so lia le whaamai, le ai ma se upu whaapena. Na ona whaapea mai o le whaamasinonga, e le ai se malo si anga. E le ai se pule anga, a le ao le malo. E na te whaiei le mea lea, ma lea tūla. Lai manino tono whaiunga le whaamasinonga. E whasu li maso le te tau apari. Whasu li maso le I le mae a ai o se whainga palo ta tele a lea tunu. A o isi fono e muri mai. Ele o tala no ele whāri malea. Wa o isi fono e muri mai. E whautuare palmia ia o kaunga tararara ia. Whaile lo whasalu. O le whāri maswa lea I le mae o le whainga palot. Le mea le tam whaile whaamsinonga e whaamanino mai. Nā tonu atu. Le mta upurima lua leo le whaamai. Le whaasfuru lima aso lea. I le mae ai o le whainga palota ma le whainga whiwhiringa lea tunu. O isi fono fo ia ina ua umana na usu ia lea urua I fono. I le mae ai o le palota. Ia, e wala aula vai le ao le malo. Ona mai le mali lenga le ao le malo. E whapea ona wala au le fono. Ia na usuia la ia mai lea taimi. Ai, o le mta upu lima lua lea ia ngai ai le whaamasinonga. Lea fo ia manino ai, matafa I oi. A le ao le malo, e na te usuia ai le fono. Matalo I nai se fono. I le mae e ai o le whainga palo ta tele le atu. Nalo fini ngana pari. Le melena ofisili dueni ai. O le malo, o le fautua mo ia o le palmia. O le sidi o le iau tawhai. O le li o isi tamawhana o le tinu e le loto lo lato si le fia le tulafono e ta tau o na iai. O le si le vaenga e toe siaki e le ao le malo for checks and balance. Ina iei loa I le ao le malo. O la e so di vai whaukwanga le ngabai. Do you think, look, I lo si le fia, se mea e ta tau o na whaatu la I loi le teimile nei, I le whainga malo whau lei nei. O se, mantua wau disi whautuanga nā whamasinonga, le wai sau no I tui, mau se tūlanga tala whea ngai. E mo ia o lai ai le loi e sili. E mantua wau, e ta tau ana I ai se independent legal advisor. A le ao le malo, e whautua in, ona o le tā ua, ona matawhai oi. Fale tulafono le tautale ele fa vai mai tulafono. E tala fea unga ai la me le wa fa tu mai tu. Te tau lava ona iai ia se vaenga fa pitoha. Wa na o le ao le malo
e whaia le whautuanga wha le tūla whono. Pe se sanga council fo le Yeah. legal advisors. Ia, tūlanga tonu na. Ya, alanga le wa ka wangi fo le lawyer city. Se me kongo e se lawyer city ile li ole. What do you think? I don't know. Walang of siro penga. Hela causa pasuyo ko malo fa kulanga ngol melango le sangi fuale mel mesa ele lawyer city melen tu lawyer city. A ole li ole le situ. You think o se me kongo ele lawyer city? What do you think? Ele tauna ele lo yesili le li o le la to te whautuaina le ao le malo. An tua whau le lo yesili. O lona tute, o le principal legal advisor, i le malo. Okay. Yeah. Me O lona- kongo langa le of siro O ngai. lana matawhaioina. I mea lava tautu la whono. E pau al tangata e whautuaina le malo i tūlanga tautu la whono o le lo yesili. Principal legal advisor. E au fia ila ma le ao le malo. I le tute le o le lo yesili. Ai pe, ai e ese ai lava. Le li o lea pe ona e sau no iai. E te tau ona whaatu. Tau fwoi na iai se ni lo ia. E la tu te mai le whautuanga ale lo yesili. I le ao le malo. Na mai le toi sila i la tau ia. Yeah. Po tala whea ngai, whe tu nai, tūlanga wa pēna. Ia whata avelo la i ole. O se tu alalo, i le ao le malo, i le tūlanga, e te tau ana whai. A le fatu ino le mele pale ina ia matua malu pui pui le mele o le fautuanga te tau e tusa o le tula fono, ya. Ngā tonu. Pai mpaianga sol pale mia ia, pai. Ia nge il mele. Ngā tonu. Ono le tā ua. Ya. O le tā ua, mo tā whaioi a le ao le malo. I lalo le tūla fono whawai. Malo, whaftai. Wa, mai alea vai ngore tātou porokala mele nei tai au. Whaisin tātou malo longa tua tari mai, ya. Toi whawau e kele ale mele la koe. Talo pe koe se furu peite siwa koe ka vide mai koe kau wha malama. Ina ia tātou malo malama. Whai tātou malo longa tari mai, whawau porokala mele nei tai au. I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touch a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king take his throne. Oh, I like to groove it. He likes to groove it. Oh, you're gonna move it. You're gonna move it. On behalf of our vendors and myself, the LJ Hooker team, we offer you all a very warm welcome, ladies and gentlemen. I'm going to leave it up to you now. Who's going to start me off with an opening bid? I don't mind where we start. It's where we end the count. Someone start me off. Opening bid. It's here for sale. The vendor wants to sold today. Start me away. 580,620. It's 630. Stay with it. 640. 645. 50. 650. 655. 655. 680,000. Sold for 680,000. Thank you very much. We've been living here for 10 years. We decided to sell up and move back down to Christchurch, close to family. I'm quite happy with the results. I would say thank you very much to Tangaroa and LJ Hooker and the whole team for the support and to do this auction. So if anyone that would love to know Tangaroa himself, then thank you. Well, there you have it. If you're thinking about selling, I urge you to contact Team Tangaroa, and I promise you, you won't be disappointed. Oe whawau le porokala mele iti lai mo ele. Nei tai au, mtapolo o talata noe mal tātou malo whanu. Pari, o lesi le me o lo olanga ina pēr maulo sa mala pēr sunga tu lepa.
Ua mafua ona toe fai le tele o savali ua fai nei. Le ngau fo sa fai le fai lako le savali. Toe fa fo i le fa vai. I le mea sa iai, ona o le alava e tuaina, ua sosofa ma ua malepe le fa vai, I fa ai unga fai ale fa masinonga. Toe fa fo i le fa vai le mea sa iai, lango minga wa. Mantua tui. O le ae e sila atu ia le atu nui. Whamtalanga fo ia te lungo lau papa te ia sa halu. Tasi le na vaenga sa au mai malo si te ia. Wa ma lepe le whaamai. Wa ta lepe le whaamsino sili ma le whaamsino le whaamai. Toi wha fo i le whaamai le mesa iai. A le umana ta ua te mio sola tui. E le ai ma se vaenga o le whaamai. Se upo le whaamai, mo ave e sea e le whaamasinonga, e ala iana whai unga. Le ai ma se vaenga, ma se upo le whaamai. Ia, o te lei loa la, po whea tonu le mea lea nga I mai ere ma whauwhaunga lea, ua ma lepe le whaamai. Ana wha pea ua ave ese e le whaamasinonga se upo mai le whaamai. O tala whea unga I la. Le la fonga lea? Le la fonga lea, ua ma lepe le whaamai. Ona ua ave ese le whaamasinonga. A le manino tono le whai unga. Mai lava li tūlau mua tau li tūlau muli o le whai unga le whaamasinonga. E le ai ma se vaenga o le whai unga. O lātou ave se ai se iota, po se upu, po se whai upu o le whaamai. Ona saulole o le mafau whaunga tui, mantua foi. A sila I anawa tau via sa, anawa tau ale whātua le tua sa mo watasi. Ma le anawa tau ale vaenga whai ale cha pipi le sa ngai tua. Ai le I o le palota. I lalo le anawa tau, ale vaenga whai ale whātua le tua sa mo tasi. Tasi le vaenga o le lato anawa tau. Toi whaafoi le whaavai I le mea sa iai. E iai le mafuanga toi. E iai le mafuanga na lai o na ave. E le vaenga whai ale fast. Ia le anawa tau lea. Sila foi. A mata mai lava I le tasiva o na sifulu, ina upasia le whaavai, tasiva o na lua ina ututo tasi I le atunu. Se ia o mai le lua fe sifulu. A sila ina I le umile na. E le tele ni suinga sa whai. E le tele ni suinga sa whai le tulafono whaamai. Wha solo mai lo le lua fe sifulu, se ia o mai I le lua fe lua sifulu. Tausanga. O le matua I tele o suinga sa whai tulafono. O ina suia. So ia fai ngā māloa le chapipi. O le palmene la. O le palmene. Pantua fai le sa saunoa ia le sunga la ulia le mali toa se tasi o ana pokalami. Sa ia saunoa ai. Sui to tasi. Sui to tasi e tuila epa le whaamai. Le sa saunoa ia le sunga la ulia le mali toa i ana pokalami. Ai sila ai lai nei suinga. Oni suinga honga. Mantua fai le fono whaamai ma le amatanga ma le tula fono whaamai. O lo manino ai ai se suinga o le tula fono whaamai. Fesilingia le atunu. Fesilingia le atunu au maiso la tau finangalo. O le al tūlanga nei ai. Na soia le chapipi tūlanga le na. E uno ma se fesilingia. E uno, le wave ese. Le wave ese le tūlanga lea. A le wau mai le fai mai e whao ngā le lua vai tolu. O sui usfono le palimene. O le fesili la. O ai le wave ese a le ai ata tau. A le atu nuu. E fesilingia ai I suinga o le lato tūla fono whaavai. O ai le wave ese a tūlanga lea. Ia, e mo I fai mai o sui usfono le palimene, o sui o I tū malo, ai longa. Ai longa. Mantua foi. E leo palo tau male I tū malo I le lato sui lea. O le tā ua le nā. O le fai suinga le whaavai, ave le atu nuu. Au mai se fina ngalo le atu nuu. Po o fea le me lifa I ailo lato fina ngalo. Sila la I suinga ia sa fai. Lea lai o na fai le navatau le al fast. Lato e whaafo I le whaavai tūlanga nei ai. Leo umatata la noa I suinga o le fitfiria ino le au le malo. Ana lewa me ave ese ma malo le au le malo. Le sa ta ua le ta pokalame. Le fitfilinga o le mea pito seli lea ona ta ua. O le fitfilinga o le au le malo. O le tūlanga sa iai, ina ua tū malo mali atoa. Tūla I maila whionga atu I atua. Sa fili le palemene. O le palemene a Samoa.
Sa fili le palemene Samoa. Le hao o le malo. Le sa tula i meila whionga atu i atua. Tupua. Le sa fai swinga le lua fesu lima. Wa ave ese le filinga sa fai le ao le malo. Au e sa fai le palemene. Au o tu le filinga o le ao le malo. I le vaenga fa upu fai. Le tula i mai. I le malo. Fai lo o le filinga. O le fionga i atu i male li whano. Lua fesu fitu. O isa filia. Sa filia le HRPP. E le filia le palemene. Sa fili e le HRPP. Le fionga tui mali whanu. Ona o le mea nā le tau tala e le swinga le sa whai le rua fesu lima. Mantua foi le sa sau no tui na su ia to ina o le kalesia. E whai loa i male au le malo. Yep. O le ale tali a le fionga ia tui mali whanu. O te whaalongo i le HRPP. Ona o i la tou. Sa filia. La venga ngana iai le au le malo. O te whaalongo le HRPP. Ona o le HRPP sa filia. La sa. La sa o le sa unuanga ale au le malo. O le HRPP na filia ia. O mai loa lai suinga te tele ia sa fai i le lua afe lua sfulu. Pili fo i e tolu. Le almea na utupu. Le o lua tatou. O lua tatou court system. O ese lava le system ma le wha msinonga soli ngā tula fono ma le wha tangata. Criminal and civil courts. Ese le system al wha msinonga whanua maswafu. O lua ulu. O le wha msinonga Samoa. O le wha msilisili ma le president o le wha msinonga whanua maswafu. A le mea tuai sa iai? E tasi lava. E tapu vai tasi uma i le afionga le wha msilisili. O le ulu na e wha ulu iai le wha msinonga. Ma so sa tunu lava. Wha temo kalasi. E tasi ale he o le judiciary. O le ane mea lui nei. O le uolua. Ese le afionga le presidente. O le whamasinonga whanua maswafa. Ese le afionga le whamasilisiri. A le tūlanga mata utia tui. O ave e sea mai ai le ai a tatau a le tangata Samoa. E a ngai ai le whamasinonga maurunga. I mata upu tau whanua. Whaleanga nuk maswafa matai. Le wa ave ese. E leo tama whaina e toi a ngai le whamasinonga maurunga. I se mata upu ya fie e tau whanua whaleanga nuk. E a ngai sawa le whamasinonga whanua maswafa. A o le mele le mata upu le toi fo e tu le tisi mele. O ia fo i tu la fone e tolu. Anga le pisa o le atunu i le mea. E le ta milo komiti le tu e fai le whata nonga le sa fai. Nā tonu ha. Rather than o le mea le nā sa tatau ona a matai. Fai la matanga. Le wato atu nei. Ala wa umanga teipo le. La wa umana fai le fai taunga mua o tu la o swing o tu la fon. E le tala whea ngai. Kai pe o le mea le e tau nao mua fisilingia le atunu. Ai sila sila la tu i le honga o swinga ia. Mantua fai o le atau tala le tu la fono whaavai. E tasi lava le whaamsinonga la tau te whaawinganga ai a tatau wha le whaavai le atau tala i le whaavai. Le whaamsinonga maurunga. E lai lava se whaamsinonga. Le whaamsinonga maurunga. Lea lau ave ese tu la fono whaavai. E leo toi aise ai a tatau a tangata nuu o Samoa. E a ngai e le whaamsinonga maurunga. I mata upu. Tau whanua whaleanga nuu maswafa matai. Lai ma se meo e ta ua e se swinga le whaavai na whai le whaamsinonga. E lai ma se mea. Lea lai e toi foi lau tala. O le winga na o le na vatau le sa avele whatuatua le tua sa mo o tasi. Toi whaafo i le whaavai i le tūranga sa iai. Ona o nei swinga te tele ma nei swinga onga. Whai ma le au noa o le whesilingia o se whina ngalo le atunu. Lea lai a mai ele na vatau le ale fast. Toi whaafo i le tūla whono whaavai i le tūranga sa iai. Ai nofo nei tui ma e sila toa. A mata ma tasi iwa ona sefulu e o ma temi nei. Le lopo o sili atu ma le 5% o vaenga ma mata upo le whaavai le sa i tasi iwa ona sefulu. E le o toi ai. E le o toi ai. I le temi nei. Pea nofo e whatusa tusa le whaavai le wai i le temi nei. Ma le whaavai le sa tusi tasi iwa ona sefulu. Telo mata upo ma vaenga. Wa ave ese. Kire le pasenge pari pa o kikiro. Whanongongi e. Tele. A whatusa nei la ia le whaavai le temi nei ma le whaavai sa tusi tasi iwa ona sefulu. O le te leo le se senga. Te leo le se senga. A o le mea lea ngai. O le telo nei suinga. E le fisilingia le atunu umo sa la tau fina ngalo.
e le fisiringia le tunu mo so la to finangalo pa pe la tulanga le na lea e matangofia ai la le na vatau le ale fast tu fa fo i fa mai i le mesa ai i lalo le na vatau ale vaenga fa fa i chapipi e le se me fa pena o ia so why now o nga luenga fa wa ia fa mai le se na vatau a me ia tu fa fo i fa vai le mesa ele ma faina to e fa fo ona to ia na suia le mai malus ia e fa masino Samoa e fa masino Samoa i fa matalanga ia mai wa malepe fa vai ele ai se fa vai o malepe ele tale pea ele ia ve se le fa masinonga se iota po se upu se tasi le fa vai o ina ve se fa nga malo le utu na yatu tatal me fa solo pari la o ta fa tananga terwineia about 2-3 days ago na fato a mai ese fa asala lo ngalo ia mai le ofisa o fa masinonga e fa manino ai le fa ai unga sa faia le fa masinonga o tarsanga ma le fa masinonga ma o lunga sa mo le Supreme Court i fa unga yo fai o lo atangi ai le fa asala lo ngalo le matanga renga they didn't say no names Pero lo atangi le fasa longa le e ai mo o ko ie fasa se o nga fa di fa un fa msinonga o le tatianga le ma o le fa winga ina le o le fesiri pari quale va ring fa ka dile kon ina wa manu tale o ina wa manu tale al mele le wa tali mai el tama ta ofisi silem tanga pa we e pele o le mela sa levan kon kupuli pa 3 or 4 weeks ago o le amata me mo lon tanga venga fa matala mai o to instead o le fe lau ko i fa pengero ku ya i los kan ki fa liu saying le fa winga ina o fa un fa sinonga immediately o le tanga venga te una tulo du marte mile hey ngai se o le a e i u ele o le a u a i a u no no fa su ya su le me para le fa ko amang ngene me 2-3 days ago toi e sa o le hino sa unanga tulanga o fa sa ya mara tua o leva na fisilingia fa winga se e nisi o le atunu fa yunga le famsinonga a mata mai lava i fa yunga ina fa ya me sa u fa yunga fa ya yuni le sa ta va tua ya ta pokalami o fe o ia le pulisili o le famsinonga o lona ti ute tonu lea o lona ti ute tonu lea ona ele mafaina to yo mai le famsinonga e fe ngai ma le atunu ona o le manunga i le lātou tiute independence. Yes. O ai e whaia, o le pulisili o whamasinonga. O ia e sau e whea ngai ma le atunu, whaamanino, ma whaamalama ni vaenga. O loo whete e nai e whina ngalo le atunu. I le whaawinganga o whaiunga le whamasinonga. Le sata, le halawa toa au mai nei le whina ngalo le pulisili o le matanga ruenga o whamasinonga. Se tārof. Ia toa mai wa umatete. Ia toa mai wa lai tangata. I upu na talafu e whamsinonga. Mela wa lewa na tau na whai. Wa lewa na tau na tūlai mai ia. E whaamanino ma whaamalama. Whai unga le whamsinonga. Ina ia auaini avese se ina. E le tō telo le malo le tunu. Ma toi fo itasi atua pari le mena ta ua. E le toi o mai le vasenga o li matama ita i whaamsino. E toi whaamalama ia sa moa la tō whai unga na whai. Ya? Sa o le tūlanga natu. E le toi mai whamsinonga. E toi whea ngai male malo le atunu. I le tau toi whaamanino ina. Awa pe toi whaamanino ni vaenga o ne nefu wai whai unga whamsinonga. E whaamanino ai to tonu le whamsinonga. Okay. A ele o mai whamasino e sa whai ako peo ta sa whai lai luma TV. A mea o le vaenga le whai. Ele hai. Ele ma whai na topu le nā mea. O ne maa fua sea. O le whaalo alongia o le tūto a tasi. O le whamsinonga. Leva tau le famsino o ai lai fai tu lai mai ele pulisili o lona ti utele na o lona mta fai oina e pui i le famsino pui i fai unga le famsino i aua ni tilo fia o le isu nga pari o le foto amanu nei le pea ma le lua asu te ruai a ua leva o le foto so ilme tau pulne aftai o le ala o tu lai mai o le tūlanga sa o mavo, a whai o lewa tūlai mai. Ia toa tūlai me te whamamalaman ia. O lewa na sila fia le atunu. A le tūlanga sa o mavo whau, a whai o lewa toa te imali nei taimi.
Sau lova pe mai. O leo uma o na whaasa moa a toa whai unga. E sila iai la tunu. O na e mawhaina la tau whaia. O le la tau tiu tele nā. E mawhaina la tau translatinga, whaasa moa a toa whai unga. La avela ia sila iai la tunu. Sila iai ma toe whaitau iai, ia malama le lei. Ia o le foi au mai le wha, e mai foi le wha peretania. Ia ele isi e langa vale po le atu langa e tauna iai. Ai te tauna a mai se wha Samoa. Sa. E te tauna mai ele se wha masinonga ni papalangi me o wha masinonga le atunu. Le sa tali ngā ma avatu au mai ma whetos wha isolo ai. Le whininga le atunu. Au tato tal noala, tal noala mita apu lea. O manu le tala. O lea ua ke le lopo le ale sa onga o se wha Samoa o le salo mia la pseba. Prime Minister has put the Attorney General on notice. La se wha Samoa le mele. Kusa o le ua whaile te mai tai, sa o nor te mai tai pāle mia. I le loia sili le tunu. Polala unga yoinga le la whai. A tiko le mele ka wanga ila usili pari. Kau ainga le mele ka karango ngele au nanga kanga wenga le kwasa nge wa o le vanga wala o le mele ngai la fam talanga wa le vanga sasa kula e pa male HPP ma fai le fa ale mi ngao be na fa le wina ma fai le fa ale mi ngao wa le ngata ile vasenga uma o fa msilong ale wa ngai ko fu fa msilong city wa ka personal no ka be se o pule ka personal o personal Ala ele kai me mingo yele lo ye sili ni me ngai inga o ai se kangaka bang ila fa ngai fa pungo pe ai se kangaka ku ma se pelu ilumo o le fa msingo ngai pui fa msingo ka ko ngare but up to now o le wa to le va yaso no le wa kwa lo va so fa malo ke le va ai kwa so la mingo yang le lo ye sili a me stop le me simbo foi man tu voi tui kasi foi le mesa sa mala tu aita o feo yele lo yisiti le la wa mawa o le wa ve yele tu se le feo ngal tamai tai pale mia man tu foi tui ele o se tiute o le lo yesili fatu a fai nei o le tiute lai to tonu le tu la fon fa mai o le tiute lai to tonu tu la fon le official lo yesili o le alo na tiute e pui ile tu la fon fa mai e pui ile tuto atasi o le whaamsinonga. O ia o le principal legal advisor, le whautuanga sili, whaatula whono. E au mai le loia sili. E au lea tātou te mai tau atua, peo na e saunoa. E la ima se mea o whaia. Au lea lava e so onga sasa lava. So onga sasa lava e tangata le whaamsinonga. Au lea tau ia sau, o leva na te tau na tūla i mai. Wa ai po lea tūla whono, whai morianga, ele me faina tu faua mea ia tui. Ono le le manino tono tu la fono. O le ta iala le na e ta iala ai o tātou tangata. Ina ia au ai ne iso ona faia le ai a tatau. Au ai ne iso ona faia le ai a tatau. E manino tu la fono. E iai lava le laina le tua oi. E mase ai le malusi anga le ai a tatau. E iai le laina. O ai le tu lai me fa malama. O le loia sili. O ia o le loia sili a le malo, o ia o le fautuanga sili, i mea tau tūla fono i le malo. Wal mea sa au mahu fau iai. O le man tau tūla i mai. A mea o le o sori tūla fono, ave le avo, i le tala i leo, fa tino tiu teo leo, fa i morianga. So ke loia sili la ma te mele. Mingo ia i leo. Mingo ia i leo. Ono o lona tiute tonu leo le loia sili. Le ala ua faitau atu nei i le mta upu le ua ave e la fionga le tamaitai a parimia, fionga sawa pitu. Ia le ua. Koe ke afra ua mai fia me, ia e sanga moe. Ai le tula i mai se i fai se whainga, ua lai le whaamsinonga. Au ai atua i e le whaamsinonga. Au feo i e le lo i sili. Au feo i e le puri sili le whaamsinonga. Le ti fai tupela tala pari. Pe ole whainga tā, o na ngāo ioi o le tamaita i lo i siri. I mean, come on, pari. Pau mangeia kua, toa manea tua le taua. Sa tu ai mo le si tu. Sui whapua se i loa.
Ko e sauloa le kui o ai kulo i. Sale. Le ki mana mana ko le whakapari ia. Sa o le ia o tui. Mai o tātou o tangata. Ia, mali. O tātou o tangata soifua tangata ola. A whailoa ua whaalongo atu. Wa ele fisiringi al mea na. Ia. Fia masina, fia whamasinonga. O whai ale tā a ngai le fionga le sa whapito. Ia malsunga la ule mali toma le vaenga le fast. Sa tau la mua lo yesiri. Wa neila. Leo tu la mai le whainga malo le fast. Ai tu mau ale lo yesiri. E tu mau ale lo yesiri ron tu finga. Ono tu finga fa le malo. O le mea tau na whaitui. Tu langa whata mali ia tau na whai. A wha longo atu. O le ma whai o na whai ngā luenga. Ono tu langa sai ai. Malolo. Whamawai. Malolo. Whamawai. Tele, to tele tangata ngā wā. Ale tātou atunu. E se ei maritofi o lo i sili. Pea, ai le wha pea tu a whaalongo atu a wale ma whai na whai. Ai nofo aia. Ele. O le lo i sili ale malo. Ma ele o se mea longo le lei fo ele mole. O le whaatonu atu o oe. E lau pule le ua iaine, le fionga le te mai palmea. O la le me kaunga, wa kaunga a e o. Rather than, o ia e ta tauna mata mea. Ele mea. But you can understand party. You know? Sa ku uri piko lea. Ke ia le suyo le mea. Le wakulo i mele. La whainga tana. But sa oe. You know? O le mea kaunga whai. Whai lo o whainga ta. Then do the honorable thing. Ola. Sol muri. Awane i angi ai oi tono le vale. O le nei lava sila le tatu o tenu le mea. O le lau manino le matalwai. O lo i sile te una mata mea. Ave leo, whanga ioi morianga i ele mea le whaine. Ai mai se ha upu e lafo. Ngāri. Ai mai se laka koe fo ilai koe upu renga i ngā lafo. Langa lenga kirikiro mai la ku. Pasi el pale menge ku lafongo. Ngā mai lo ku lafongo i wha masingo. Kirikiro iei maka. Wa ava wa i harko e inga. Kirikiro iei maka. Itu lafono ne. Ia manisi o upu. Ia lefa masino sa mua ele. Te lo wha matalanga ma upu talafo. Ia ele ngā teile. O lai tau mai suafo nei wha masino. Alo whae. Toi sau e male upu. E ola fua ua mana ia. Upu ia. Se sila tui. E maniti o tatino. Mali. E maniti o tatino. Nere. Whai malolonga. A teri mai. Ia o le vanga mulu o le forasanga le. Iti live le nei tau ma le sunga le pali tere. Pea umal tato malolonga ne. We'll be right back. I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touch a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king take his throne. I like to groove it. He likes to groove it. You're gonna move it. You're gonna move it. On behalf of our vendors and myself, the LJ Hooker team, we offer you all a very warm welcome, ladies and gentlemen. I'm going to leave it up to you now. Who's going to start me off with an opening bid? I don't mind where we start. It's where we end that counts. Someone start me off. Opening bid. It's here for sale. The vendor wants to sold today. Start me away. 580,620. It's 630. Stay with it. 640. 645. 50. 650. 655. 655. 680,000. Sold for 680,000. Thank you very much. I've been living here for 10 years. Decided to sell up and move back down to Christchurch, close to family. I'm quite happy with the results.
I would say thank you very much to Tangaroa and LJ Huka and the whole team for the support and to do this auction. So if anyone that's would love to know Tangaroa himself, then thank you. Well, there you have it. If you're thinking about selling, I urge you to contact Team Tangaroa, and I promise you, you won't be disappointed. Papari, wa uma na ola u whaamatala i le savali sa nga i savai. Savali te elea ale HRPP. Sa asen sila le talimaya savai i le savali ne. Aftai tui, te langona voi wa le voi sa e saunoa i nisi au pokalami. Le voi sa kato mata unga le tele wata ia sa pue mai i sa la fai. Mana tua voi tui. O le hale mafuanga mo tūlai mai ai, tūlanga ia sa tatou wawai i sa vai. O ai le mafuanga. O ai na mafuai. O lau tali tui. Ana le o le solo te le asa le nanga i sa vai. I le hei lava mania me e tutupu mai. O langa ai fina ngalo. O le pa ia i ali ima fai pule o le moteli sa la fai. Wa ana le aduatu solo te lea. Ele anga ifo ia ali ima fai pule ma le malu ia salonga. Poroka le awala. Pa pena foi ia le afionga sa malai. Pe foi le afionga sa sina. Ele langa foi fina ngalo to tele o le atunu. Ma fua sia. O no ua hofu sa vai. Ua hofu sa vai. E vai ele la to solo te. Ala si la fia lele. Ua o sui vai pule uma sa vai. Na fai tu malo SMS. Na le o fai tu malo. O le wa I uma le. Mai o lai tupu le loto ti ngā o tangata. I nei me fai. Yeah. I nei me tupu mai. A le la wanga ia tu sa vai. Le la o ifo nei niso afio anga poloka le wala. Ia, o le fesili. Na mafua se ana fai nei mea. Mafua ina ua ofu e fai solo te mantua. O le tau avatu le fai mai. O le sa vali o le file mu. Ai longa. Pa masino sa mo. Ia sa vali o le file mu se vai upu ia I lungo lau papa. Yeah. O le fai I fa masino nga matau suafo fa masino mtulanga va pena. Yeah. Fai ngā malo. E soli tula fono fai ngā malo. Yeah. O se sa vali lana o le file mu. E volinga mai o le tau sa vali o le file mu. A o le anganga le mo moli ai. O se anganga fa tupu vesi. Yeah. Fa ave se ai le toa file mu. Mai loto tangata mai e fa tupu ai le feita ngai. Yeah. I to tono loto tangata. Man tua tui. A tatala noa lo me lo sa vali o le file mu. Ia. Te mai le sa vali voi le sa alu mai ane William. Mea nai ta o sa vali o le file mu. Yeah. La mena fa nau mai ai. Fa nau mai tala le le. Maliro. Ale vesiri la. O le ala me o fa nau mai nei I sa vali si nei solo te. Le se mea. Pe ano ta o te mo sole ni so ta pokalami. Pe o la vai de fia se lau ki ke e fai. E le ma fai ai o na suia le fai unga le famsino. Pena neto le tuere te ofisiri. Pe ono toe malu e luer fai unga le famsino. E le ma fai o na toe suia ai pe ave se ai le fai unga le famsino. E le ma fai foi o na toe suia ai fai ngā malolo tu lai mai. Maliro. E le ma fai foi o na fa ma vai ai fa masino ia nau. E fa ma vai. E le se tūlanga fa pena. Mai le se tūlanga te au fa ma vai le se sala. Fa ma vai le o le fai le la tonga ruenga. Asi si o upula ia le mo mori atu. Le wa lai ona fa tupu le ita I loto tangata. Le na mafu e ona fai o te fa vetai I le atua. E le aise me sa tūlai mai. O fa vetai. E ui na tatu wa ai atu o to titi lava o iei. Au te langona. O le la lava sa fa manu malu. Le pule ma malu ali ma fai pule. Ma sa o ma fana vo ia. E le o se tūlanga fa pea. Ai na tau o na fa tino le lata wa ia te tau. E fa leo atu ai I le sunga atu ila. E pa ma le HRPP ma e o lau langa lo inga le. E ai foi le lata wa ia te tau. E te atu wa ia lata mea ia fai. Pari. Wa ka wala lupo le ia kau. Le ka ora ngila ofisiri.
Well, la nao e whaatino la lato ai ata o sa vai o wherak ngule ye. O sa moa. O la whai o e whaatino la lato o le lato fo i le nā ai ata tau. A o le mea la lewa kupu. Wa la kulo le ai a kakau ar kangaka kai ko kasi lona right e māchai. Sau lo ma le ai ata tau al communal right lea. Fe tau i lo ma le individu. Ia o le mea la le len kupu. I le lang sisi le le ku. O i langa malo. Nā tonua. Communal right le sa mai malo si foi tu la fono ia. Ia. Le whaatino foi le ia te tau wali. Mwhai pule o awhio anga i sa vai. O le la tau na ia te tau. Le whaatino. Tai pei foi le ia te tau le whaatino atu e. E na mafua na whaatino e nisi o awhio anga i tu langa sa vai. O na ua, mafua mai a la tau. Ma lira. Mafua mai a la tau le langa langa maa. Ma whai ni tu langa whapea. Ia. Ne sa sila le atunu. Ia ua ave ia whai le asi ngā tunga mau. Le sa vai atu le sa asi le tunga mau o le fionga le tōtua li. Fionga ia to filau e ti ale sana. Le fo isa tula i mai foi le tofi pare mia te lo tausanga. Ia a me se te ingo so tātou atunu. Le fo isa o vai atu. O le sa o e asi tunga mau o le tō whai ana mula ulu. La waki ma moe. Ia o le fo isa iei le fufuanga. E o e asi le tunga mau o le fionga le alo li. Le fionga ia va ai koloni. O le fo o le vantula i mai i le pare mia le te ingo le atunu. O le fesile tui. Why now? Ia. Mai le tele o tausanga. Talu ona tu malo ia to le atunu. O le hana me o toi o i toi asi. E fōlinga mai e winga. E winga nei me fai mai. Ana wha pe o se whainga lava le masani la tau whai e tausanga ungo. O le o e asi tunga mau. Ia, e le feeling ia. And why now? Le ala sa saunoa le fionga le aloli ia wa ai papu. Ia. Le na mai manino ala na saunoa. Ia. Sa na tu atu se asinga. Ia. E o ile tunga mau o lon tua. Fionga ia wa ai koloni. Se vai, o le si tu langa tui. A fai o leo la to whataua. Leo e asi tunga mau. O le fesili. O le hamea na le fai e se asi ngā tunga mau. I toi ina i e ta o toi mulinu. Ma lia lo. Ma ta wha. Ai foi. Ma ta afa. Ma ta afa. Sunga le malia toa. Malia toa. Le tui atua. Tupua. Ma le tuma le lifan. Tui ma le lifan. Toi ina i e ta o toi mulinu. A o le pasi e iluma i la tu te te. O le ala mea na le oi. Ave ni pale asi e. Ia o to ina vo ia sa tau ma malingi o la tu toto. Le toto masa. Mo sa mo. To e foi lautala. E fa tupu ya loto ki ngai tangata. Ono la foi la o fa pea a inga. O nai to ina ieta o to imulinu. Ia la wo e ave pale yo se mai foi mai ni pale nai to ina. Pasia kwa ai luma ma solo te e fai luma le me se asingo fai. Ia ma le whionga ia tua le ana le ta oto i le pea. Ia. Le ana masoe, ma maliu, mo Samoa. Ma lia lo. A le sa pasi atu i sa sa tau na hawhi ngai, ku se pale i lumo le tunga mau o le whionga le tia o le whionga le tu ia tua. Pei lau tūlanga na. A whai fwoi wo e whai ni tūlanga whapea. Le asi ngā tunga mau. Ia tau lana ho mai asi tunga mau o nai to ina ia sa i le whono whaavahe. Ma lia lo. La ta o te savai, ma le ta o te upot. Pa fai lava, pa fai lava. O la fai se nganga mama. Ia. Pa fai o la fai le nganga mama. A le ta to te vai. E winga. Winga yo yo to inga tulanga vapea. Ona o mai la ia wa sa fa longo tu fo inisi o to. Nisi o to o sa vapea ona o fo i fai le singa ile. Yo tala o to o le matou tu malo. Le sa fetalai ai, le fetalai ngai a tuilangi. Ia mana ia upo to. Ana ta ua lole upu lea awa tau te pole o lau whanau. Awa tau te pole o lau whanau. Tui. Oh. E iai upu mamalu, upu whātoto. E mo moli iai le to a whale uporu. Ai, e whailoi tua i ngā whamtalanga whapea aua tau te pole o lau whanau. O lona winga tasi ia. E wha longo mai tangata la ia na ia. Pea wha winga. Longo winga tasi ala na whatonunga. O sta iu matangata ia. Sila. O le pa ia ia tapa au masale longa le malo le whale fia, ma le whale sala whai. Dira.
O lātou o lo tausia le tupua I malai fatu o tua o fui fatu. A se vai upu ia la fui. Mai tūlanga na e ono tūlai mai ni vevesi. Ona ele mo noa le fili mal ti Apollo. E ia ia tai mi ono tūlai mai ai. Ai tau le na manatua. Le vato to a pule ono I sala fai. Manatua foi. O le ulu I pule le na to ia sa futu la fai. Na to mai le mali toa. Na to I fui fatu ia tu ilangi mana mula ulu. E tua fui fatu I vai tutu. To le pule ia sale aula. E tua vai tutu I finao. To le pule ia la vea le li o le tu. E tua finao ia matia I tu au. To le pule ia vai singano. E tua matia I tu au. Fale toi. To le pule ia asiata. E tua fale toi I vai loa. To le pule ia palauli. O le vato to lea. Ma o le vato to lea o le tausi ai mamalu o Samoa. Ma lia lo. Ai a faila o tu ai ngala fonga ia. O na tangi ai leo o le fatu. Ta lofa. Ta lofa ia ila tau sa faia nei to finga. To finga mamalu. Le ala tau au na masoe ma masofa. Ona o le le upu e ave ai vato to. Ia ole tulanga na tu. E pe na tau fa pena fo le fonga ma po le to le telenga ia ti lango na. Fen kar va kula sa fo ai mai. Le sa avempal mi mar sa o mai ole. Ole masi ia ko ole va nga fa vai wa lenga fa pe. Ja. La uia I lo atu. Po le ala va le tulanga o te tari tonu a uia. O to fa fa le polo. Ma lilo. E mo moli le la unga. I upu fa to. E mo moli le la unga. Le mamalu pule ono sa la fai. O tu ilangi. O tu ilangi. Le rua I pule ya sa fotu la fai. To finga le mali toa. O le mea na. Pe fasanga mai a lai fai le la unga ya tu le epa. Ai la unga mamalu. Maria. Ina ia aua ne ia faina ma to. Ma no foi. O ile tausia. Ia. Pule ono sa la fai. E tapu vai tasi le la umua I sa le longa. Maria. Ma la fatu o tu o fui fatu. E tau se tapa au msa le longa le malo le falfia ma le fale sa la fai. La ia I le futalinga le tuua. To fai a tau tua. La tau ia le e tau sia le malo le la umua. O pule ia ono. Maria. Maria lo. Malo sa. Ya, wa, la man fai o ta wa mta o pu le nei tau se tulanga te fia pa ia pali le tau lunga ta fa tananga. Le ai, aftai tui. Ya, wa te longona. Ya to tele ale pa ia male malo le atunu fo sa felongona I mai fo tulanga fo ia I sa u fa longa vile sa fa lunga le fo wa mai ele na ko wala pali le o ka fa ia ko ngi fa fe kai wa o ia ngo fa ile ku nga pos le la ka ngoi pingi fa ka ulunga isi fai ela sit pari langa le wa mawale tunu wa avela fa selo ma wa uma fo na ave sau fa matalanga ile au fa selo ma le media sa mo ba talonga na fa teia langa o I ti live le na matamea ya mai sau na la se me wa fa ilo ina pa wele na le mai mo mai le tunu e wa le pomonia tu ya lau avela o lau tangi fa so tu la fono tanga vengo leo mari e fa tau ia ele newspaper le lo pei pe fa pito ia le la to fa tonu ele ngo ia so fa ia ngango ia ono ni fam talanga fo I wa fa irunga ia la to tu singa ni fam talanga le sao le fa vaia mai le amioton mari wa fa ina I lo tangata a fa ina I lo to rua mala fa na o lo tina o uso mo to fa fi mari wa inga lo tina a inga lo tama o le mato nu o le kalesia wa fa ina umai nei fam talanga so ona lafu ai le amioton ele fa maoni le la uma foi na avela utangi o le ngata la e fa sanga wala o te lo ni si o tangata ia sa au mai fam talanga tustusia le sa comments anga ile tustusinga le la lope e sa mo ma le te mal o le te lo le ia la voi la wana le manino le tu la fono le criminal lipo a lo le sa pasi lo sufitu e mo lia ni fam talanga e a fia ai le ngota o le o tangata la uma foi na le voi la na ave foi ile George le socio tu stala sa mo e va tasi ai malefono a o tu stala le sa mo media council sila I foi nei to inga tu stala
Po o nga tasi ma tula fono ma ta ia lo lima ta inai nga lunga fa tu stala. Ia o tulanga fo ile sa ia u te o mata fo ile fa tatanoanga fo yo sunga tu la epa ma le fionga ia fon toema le fionga ia le pule. Ia TV tasi po le salen tu na tu nei. Ia le sa u fa longa tu ai u fa wa sa noa ia le sunga tu la epa. O te ngu. Pe me o te ngu. O ni o toi tautala. Ia ma au mai e te toi tautala lo. Ia no au mai o mole lunga au le ngasu le sa tau sa no ia tu le epa. Ia sa ia le nganga. Ia a fai o lae tala noa mai tu la epa faatama. Ia te a o le atali. Ia leo ni mea ia e sa no ia sa tama. Ia. E leo mea ia tau sa no ia. Ma tulanga atui. O le hale mea la ngai mai lo tangata. Ai le ngai mai mata upu ia tate avatua le iti lai. Malero. O le ngai tangata. Ngai mata upu ia tate avatua le iti lai. Ia ma o tulanga umala na tu. Ia le sa avatua fo isa uia tu lalo. O tumu fa lalo ia tu le pa. E le o sesi fo. Tele fo tau sanga sa ngalu ai. Mai tumu ha ule ava ma le fa lalo le sunga tu le pa. Mai le fsiringia fo le ia le tele o ngā ruenga, le lei, sa whai sunga tu lepa. Ai peo le tūlanga lea, le langa mai peo nei mea, le eise wha mauninga. Ia hau ia, e le tau na whai. O na whai o le nā. A o le nei. Malero. E te tau na sila le tūlanga ma pēnā. Ai le whaafonga mai le atunu. Ia, e o manatu. Tau si te while mu. Malero. O lea tātou te nau uma. Ia mua se while mu mo Samoa. Ai, ina ia to e langa fo inisi mta upu ia e ono atu puai se ve singa tulanga va pena ai o le nganga ia tau si filemu a o tulanga uma tui ia e o le nawa ava tu foi se fam talanga e fa tau fo tapo kalame ia e mori atu le nganga le fa ftai tui le nei po kalame tawa ia va tu fo ile fa fonga tapua i mai so tato o tunu le au fainga renga tofia le tua ia matulanga uma lava ile pa ia mawalunga tupu matamali fa le polu sa au matamai taisi o lava nei ya tato fanau ia malo fa ftai tatalo fa ftai tapua tui tai au la sautama ia tai au la sautama mai e lo langona ia se ai o la sautama le nei to Maria. Ia mantua fu. O tuila epa ma fia me. O tuila epa o le tama. Ia. Ia faise ai o le sa tama. Tele tau sanga sa tula i mai tuila epa. Sa ai yuli malango le fionga ia fia me. Maria lo. Le fionga le sa pito. Le o tula i mai la fionga fia me. Tuila epa Fatino foi le ngā luenga sa whai la fionga fia me le telo tau sa. Amana ia lana ai yudi. Au e tūla ile. Ia. A lua whea fani. Whea fani le tunu. Maria lo. Ono le mea le vai atu ai. Wa iai lava e wo e lango tu lepa. Wa i foi e wo e lango la fionga fia me. Tu la epa o le tama fia me o le tina. A whaalupe o lua. O mātua o le atunu. Mariru. O le tamā o le atunu, ma le tina o le atunu. Ia faise ai o le asasao tamā. Faise ai o le asasao tamā. E me se Samoa ia filemu. Mariru. Ia o la ma whaamanuia atoa i le asasao tamā, i tamā ma lava sio tātou atunu. Samoa, New Zealand, Australia, po whea lava le tafa o lo iai tamā o lo tātou atunu i le lalolangi. Whaamanuia atu le asasao tamā. Ia, whaftai, so i fua mai manuia. Malo, whaftai. Whaile malolonga le iti live, tani mai, o le a taulunga le porkala me le neita. We'll be right back with the last segment of the program this morning. We'll be right back. To live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king
On behalf of our vendors and myself, the LJ Hooker team, we offer you all a very warm welcome, ladies and gentlemen. I'm going to leave it up to you now. Who's going to start me off with an opening bid? I don't mind where we start. It's where we end the count. Someone start me off. Opening bid. It's here for sale. This vendor wants to sold today. Start me away. 580,620. It's 630. Stay with it. 640. 645. 50. 650. 655. 655. 680,000. Sold for 680,000. Thank you very much. We've been living here for 10 years. We decided to sell up and move back down to Christchurch, close to family. I'm quite happy with the results. I would say thank you very much to Tangaroa and LJ Hooker and the whole team for the support and to do this auction. So if anyone that would love to know Tangaroa himself, then thank you. Well, there you have it. If you're thinking about selling, I urge you to contact Team Tangaroa, and I promise you, you won't be disappointed. Taualunga ile porokalame ile nei tau ina ua te ature na vaenga tele o le tātou whatananga manatu o manino o le mai mo mai o le tātou o tunu uforasanga na vinatu. Ina ia manino i lau mai moa ma ia se mala mana maanga e te tape nai lo finangalo e tu so mata apu sa langaina. Au le taualunga le porokalame le tau nei. Toi fo tasi mai ai le va leo leo le na whanua. Ma le mea lea ua paulia i nei i lea au i ngata iane o sale ronga. O lea na lo mia nei le Global News. Tala fatu i loma ma le paia lau whainga arbenga a le Samo Global News. Lo mia nei le Global News, Samo Global News. Le ua toi ngā lua i nei ma lo Samoa ma le malo Australia o no le vaale nei. Na mai lalo le soswani a le malo Australia. Tolu se fulu miliona tala de tupe na faalu ole vale nei ai tiko la por kala me le por stofi por le por sulu sa uta le vale nei ina wo so now it's a state of the art boat so le vale nei e makau kia le vale. I don't think e wingi ak ngol Pasifika e se va pea. Alona tau le na. Sa mai da so swani le malo Australia. Munga luenga fa pui nga fa nga te fale ya tawala mai le matanga luenga o leo. So le wo so nei lungo le au I sale no. Wanga lu fa tasi nei ia le. Matanga luenga o leo ma matanga luenga o vaale tunu matangata umai hei o lato to mai. Ile tau ba feseina o le todos full miliona le. Poloka I dunga, la ua ngofo I dunga o le au I sale longa. Pero ona nei te tai au. Au no wha mau mafo fau ai le paulia I o le vaale nei. Bo olo mau fau le mele nei. O le vaale nei. Na malanga toile fionga le komisina ma le sevasenga le malo de nata ya. O mawa wapea. Po o le vaale nei. O se vaenga, plan B. O se mea e ta pena iai le vasenga o le malo ina ne inga pase mea tele I sava I le mele na lo savati. This would be an evacuation plan. E vave ave ese mai ai tu le epa manisi. Pe anga fa pe ngā pāse me sale long. At least o la ye le va. E mawhana ave ese. Mawhana nati ese ai. Pe ana fa pe. Nau ta pena iai. Lau le titilo iai. Nau ta pena lava le mitanga luenga o leo leo.
a iei se mea tupu, there is a plan. E ono ave ese mavave mai ai. Pe ana iei se mea ono tupu, ma ono a fie malamatia le soifua. That would be part of the evacuation plan. But, also nei le vaai lungo le au. E whawhekaia i leanga le leo le akua. E ui anga kau whaile kikisimu mu ngā whāloi o i sale longa. Padele iai se mea na tupu. Awa. Ana ngā pā se mea ma tupu se mea i sale longa le wafulu te mini whae se ai. Whela le vaala a wha nati se ai. Le vaala e mau mai le au. E le ilola polale. Le mea la ato e ngā yo yanga iai. Baro te whawhetai le vau ia. E le iai se mea na tupu i le March lea. Ia le tau no nei pari. Anga le o le March se vai. E le se mea whapea kupu. E le o sora ngā whangua i rungo le au. And then on the other hand, a whai o state of the art le vaal neu na whanua. E le iai se mea kau, se mea fuile le kau la laka kuroi ope koe lima salau mika o solo maka pip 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 kau mai ai. O le au le mele o sao e kako ka whapea. You know, I'm just saying because it's state of the art, le vaa. E le iai se mea nga kau pip pip mai ke miringa. O le au ngau sao ye, ka ile siku. Ono winga. A whai o le vaale na malanga toi le fionga le komisina ma le vesenga o le malo. Le whatino lato tiute. They need to be there. And the support for law enforcement officer in Savai. It needs to be supported from the main office. And that's the reason now, le malanga le fionga le komisina, which is a good thing. It was a good thing. O pe whatino le lato ngā. Ono winga la, se va apau. Na wha o ele fionga le komisina, ma le vesenga o le malo, le pa udia lunga le vaale. Wha awa uute le pa matu whatino lato tute. Para u, nofo nemo toi maho whau. Oi ka whewhe. Anga ngā pā nei se mea i sāne le longa, ai ta tau o na whaana nati ese. E na malanga i sawa e whailato sa walingi. Ia mau ki ngoa, ele ofi le lima salau ka awale le anka ua. Pe fia tangata e mawhau no ofi lungo le na whanua ina ia whaanatinati ese pe ana ngā pāse mea. Ele mawhaina mai uma. But I'm just saying, o le plan nga, e ka whewhe e pe anga kupu se mea. O whea o le a tua iai le saonga le mu. Something to talk about. Toi mana tu natu le iai. Ale maalia la le mea. O le tō tele i o tō. Wau tau ta uma ia tau. Tui. Nāla na paudia le nā whanua i ngā taio sāle le ronga. Nā ta si le fia le tala o la le tala. O nā whanua e sau mai se vai. Welo lea ngā whangua le la aku le leo e sa vai ka fiofi le Maryland. Ia le woso e longa whangua runga la. So le se le wofufu i so le. Wofufu ngā whangua ko kiki kouru Afrika usanga ka wai ko so koe averva le ai. Ele ole ngā. Ele na wa ele na pat la na titilo no fo nemo to ma fa ulta ne to titilo le mele pa ule va fe pe anga kupu se mei o ai le se va ai ma fa no va ve ese o ka ya fa tai ile anga le le tu e u ia na tato va ia tu le mele na ia ai na to amali e nana to amali ona ua talia e nisi o le savadili se fautuanga, ma se tu alalo mai nisio dim fai polisia fia. Lento mi lo savat. Lento mi lo savat. Te manua tu poini pe fe na. Te le tala savali na luni savali. Ton unga na. La umla titila ile. Ile mele na tupu. Ol me foi le i mo me fa matalanga fela wa i matulanga fa pena. Ya, tu ai pea. Tu ai pea. I think ole meta ole te mini la titilo le ile mele wo ni fa so al tatu tu nu i meta upune. Ole me foi ole toa e loa ole me e te tau na e fa soa ma e tala noa ma e tau tala ma e sao no ye tau tala ai alva ai ora tau fi ngalo fa lia lo tatu te no i mata pu no e te sila fia te ona fa elf sila na sila me nei lesi o so la ku kasi e computer elf sila na sila me nge tu i fa mo la se i sila kwa ya pali po ye fa ko inga fa pule o fai ngā paro kalaiki. O la arma lo po le. Pol fun fitala. Seli.
O le fisili sa mai i Brisbane. Ole mea masani. So se fai pulea. E fa tauto e na fionga i le fong fetalai. So se fai pulea. E le se fai pule fa tauto ina e se au mamalu o le malo. Ai tiko le fisili le leanga i fai pule e ko se furfiku ia ele i fa kaukoinga. O le tali na. So se fai pule pe te sau le fai ka palo ta tele pe te sau se fai ka palo ta le titi. O le fionga i le fonga fetalai o ia le na e ngafa ma le fa tauto ina. Ya o le ali sau se fa kalanga mai le fainga malo te mene pe o la fa fenei. Le se furma le fitu le fa tauto ina po la le me o le afa ia. Le sa o le fa malanga mo muri ma le fionga tuma te palmi o lo ngungu. Le fa vai i le mele o lo ngungu fo i le tula fono tu mau vota. E na pau le mele manino i le fa vai. Yes, le vosa fa mama pa di vason. Ai se me e fesiling yaile fai pule pele fai pule. O se sui filia o lo sunga fono a Samoa. E to e fesili a ngai i le fa masino sili. Fa masino sili a Samoa. The Supreme Court e au mai e la tou e fa mala manga. Ma le tua fa unga le fa e Court of Appeal. O le fainga malo alo ia Samoa le sa fa tauto i lalo le frai e le su fa. O ila le fainga malo le sa fa tauto. O le fast e kofia e le lima kasi e dua furuongo. Le na la ina la ngalo fisili. So a fa iru furuongo le fainga malo. Fa fera le si vai ngali fa koko inga. Te tali la tatu fisili. Pe te me usu el fono mo mua. Le o mo fono mo mua. Pe o se meto e talo el fono el fainga malo o lo ye nei. Ya. Salo na o manino le tatu mtapu. The last thing lo ki fe ya kwa kako fa mole. O te whaafetaia, ma le anganga whaafeteitele, le tātou o tenu o lo mai moma muli tai i le porokalame le iti live lunga o le Facebook. Now, I'm going to ask you a big favor. Will you do me a favor and also subscribe Morokako YouTube channel? For those of you who've been following me on Facebook, can you do me a favor and show me some love? Yeah, you always do. But I'm just saying, can you subscribe for the YouTube channel Ale Tatou ET Live? E ini si o to e fatu am fain mai mor poklamene pe uma faselonga i tunga tatou Facebook ona. Loda foi le tatou fainga renga inem foi mai mor tatou tunu le tatou YouTube channel. Yeah. Aso tomata out. Manuel fa mana tuina aso tama ngotama uma le tatou tunu. No. Langa o Samoa le fa tau le fa mtalanga lo ta fa mana tuela so tama i o Samoa i ele manuio le tua i la so fa pito mo tama ia wala o le ma o fa pe o la so fu o la so sa le so maro lo e fa mama lo e fo ia la so tama au te piyama ile mena tau lunga ni sa lo ngal pali tele sunga tulepa mla fionga le tama te pa mia mana ia e pine il fa mana tuino la so tama le sa no le sunga le pali tele au manatu wa taulunga mai por kala mer iti live il nei town la sto nai manatu family in mai mo ngal tatu wat no se au di fo sto nai il vaso sa io mal tatu savlinga il nei vai aso mo le mai mo mai al tatu wat no tu il nei mai la fenga renga ali iti live ma to fa so fo atu manuela sa tamata al tatu wat no anga le fo le tu fa manuio to fa valo fili mal fa un le vaso ma le tape nango le for fola le manu lo fenga renga ile aso ta al mal mana to me to inel for longa Samoa i le vaso asau. Vaso i foia, ma i manuia le fai un le vaso.